Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsam no twb ib tag hmo dua. Tsheej tag hmo no no txiav tau li no, nej puas tau pw na? Cas hmo no yuav kho kho lub siab ua luaj, pw tsis tsaug zog. Puas tshuav leej twg tseem nyob tsheej tag hmo pw tsis tsaug zog thiab os? Nej xav txog dab tsi xwb? Kuv yog hais tias nco nco ib tug uas nyob rau txoj kev deb, nco npaum cas los ntshe yuav mus cuag tsis tau. Los yog ntau leej ntau tus uas tab tom nyob rau txoj kev txom nyem, lub siab lub ntsws hauv lub neej uas tab tom nyob rau txoj kev tsaus ntuj nti, ntsia tsis pom dab tsi. Ntau yam kev nyuaj uas muaj tshwm sim nyob rau hauv lub neej, ntau leej kuj tseem nyob rau txoj kev kawm uas nyuaj siab ntsuav vim lub neej no txom nyem. Yuav ua zaj twg thiaj li yuav kawm tiav thiab yuav mus dhau rau sab tid? Qee leej kuj poob rau txoj kev hlub uas nyob rau tsaus ntuj nti, ib tug tsis nkag siab ib tug, hais lus li cas los yeej tsis sib nkag siab, ua rau txoj kev hlub sib nrug mob lub siab lub cim, tsis pom qab yuav ua zaj twg. Qee leej kuj muaj txoj kev txom nyem nyob rau hauv lub neej. Yog vim li cas txoj kev tsaus ntuj thiaj li yuav tshwm sim ua luaj li no? Peb ntau leej ntau tus thaum ntsib txoj kev nyuaj, yog tsis yog yus tus kheej yus yeej tsis nkag siab txog. Tab sis thaum txog ntawm yus lawm, yus mam li paub txog hais tias txoj kev ntawd nws yeej nyuaj kawg uas yus yuav hla dhau rau sab tid. Tiam sis txhua tus yeej yuav dhau mus tau xwb mog. Ntseeg li ntawd, kev ua neeg nyob yeej tsis yog ib qho yooj yim rau peb sawv daws, tiam sis nws kuj yog ib qho zoo rau peb txhua tus uas tau yug los ua tib neeg ib zaug nyob rau tiam no. Tsis paub xyov lwm tiam puas muaj lawm thiab tiam tas los puas yuav muaj tiag li lawv hais, tiam sis tam sim no, hnub no, lub sij hawm tam sim no, peb muaj txoj sia nyob ua neeg nyob rau tiam no, peb yuav ua txhua yam kom zoo tshaj li qhov peb ua tau. Txhua leej yeej yuav tsum mus dhau txoj hau kev tsaus ntuj. Kev ua neeg nyob tsis yog ib tug los yog ib leeg ntsib txoj kev nyuaj kev tsaus ntuj, tiam sis txhua tus yeej muaj txoj hau kev ntawd. Thov kom sawv daws mus kom dhau nawb mog. Ntiaj teb no neeg coob li coob, txoj kev nyuaj siab txhua tus yeej muaj. Tab txawm hnub no peb ntsib txoj kev tsaus ntuj nyuaj siab los, thov kom sawv daws ntseeg tau hais tias tag kis yuav tsum ntsib yam uas zoo tshaj no, thiab tag kis yuav muaj yam tshiab tshiab tshwm sim nyob rau hauv lub neej. Lub neej no yeej yuav tsis xaus rau txoj kev tsaus ntuj. Thov kom sawv daws muaj lub zog khov kho na. Hmo no tsuas los ntsib tsoom phooj ywg sawv daws li no xwb mog. Thov kom sawv daws pw npau suav zoo na. Sawv daws nyob zoo os.